Tēnā koutou e te whānau, ko Hangenge Karaune tōku ingoa Māori. He karakia, he mihi nui tēnei ki a Io, me ana āhuatanga katoa. Mihi nui ki a Io, nanā te kore, nanā te pō, nanā hoki te ao i whakatīnanā. Rā, ko Ranginui e tū iho nei Rā, ko Papatūānuku e takoto ake nei. Kātahi ka puta a rāua tamariki nui tonu, rā, ko Tāne Māhuta, ko Tāwhirimātea, ko Tangaroa, ko Rongo, ko Haumea-tiketike, ko Rua-ūmoko, ko Tua-Tūmatauenga, tokona ā Ranginui ki runga. Ā Papatuanuku ki raro. Ka puta te whai ao me te ao mārama. E rongo, wakeria ki runga ki a Tina, Tina, homi e hui e, tāki e. He waiata kīnaki. Te aroha, te whakapono, me te rangimārie, tātou, tātou e, he tangata kē mātou, he tangata kē koutou, engari i tēnei wā, tātou, tātou e. Nō reira e te whānau, tēnā koutou katoa.